Demat bugale, mont a ran da gendor un istoer get Spot, ar c'hi bihan, zo chomet er gêr, E-men emañ Spot. E-men emañ Spot. Alors mamm Spot. Lampon fall, deus da zebriñ koan, met e-men e roz c'hoar. Alors mamm Spot. Àr-dreñv an nor, Marsen, alors mamm Spot. Ar mamm Spot e tigorañ an nor. Hopola, un arc'h a zo àr-dreñv an nor. Un arc'h a zo é tebriñ mel. N'eo ket amañ, a lâr an arc'h. A-bar ar menec'h an horolaj emañ marsen ? Ha ma paotr e tigorañ an nor. Hopola, un naer a zo, a lâr n'eo ket amañ. Er piano emañ marse ? A lâr mamm Spot. Ha ket dous koufr ar piano. N'eus ket amañ, a lâr an dourvarr. Hopola, hag un hent a zo ivez, àr kein an dourvarr. Indan an diri emañ marse ? Ah, ma paotr Yvonnet da welet, indan an diri, e tigorañ an nor a zo. Indan an diri, ur leon a zo. N'eo ket amañ, a lâr ar leon. En ar maner emañ marse ? Am spot e tigorañ an div nor. An armener, hopala ! Ur marmouz a zo. E debriñ ur bananezon hag a lâr n'eo ket amañ, Spot. Oh, indan ar gwele emañ marse. Mañ Spot Yvonnet. Tostaat dousach ar su ar gelé e sevel ar lien. Hopola, ur krokodil a zo indan ar gelé. N'eo ket amañ, a lâr ar krokodil. Marse emañ a-war ar voest. Ah, ma spot e sevel ar c'hof. Hopala, tri mank a zo, unan, daou, tri. Hag a lâr n'eo ket amañ Spot. Oh, sur, amañ emañ, indan an tapis. Un dra a zo. Ha sevel an tapis, hop, ur vaot a lâr n'eo ket amañ Spot, met ker da welet er baner, a lâr ar vaot. Oh, sur emañ amañ ma Spotig bihan, ha e sevel. Setu ar baner. A-bar emañ Spotig bihan, adkavet eo bet Spot bihan. Mat-tre Spot a lâr man paotr. Debr da goan bremañ. Ha Spot e debriñ e koan amañ. Ar ur wech ma eo skrivet Spot. Hag achu an istoer, e-maen emañ.